спортта қатты болсақ, далада біз деген просто адамбыз да. Барлық жағынан мықтымын деп ойлаймын. Өмірде қанша қиыншылық болып, сол қиыншылықтардан сынбай өтіп келдік та. Бір нәрсеге цель қоям ба, соны жетпей қоймайын да. Осы турнирге дайындық деген біреулер 100% десе, бізде енді 200% деп айтуға болады. Боксерский базам бар, өзім күшіме сенемін, функционально дайынмын деп ойлаймын, жақсы настроймен келдік. Не шагу назад, тек алға болды. Любой жағдайда сын бол. Да, бойцы, слушай мою.